Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Pyaman ladaw laban 30 ngu na hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai laban hta gaw, Madu Karai Kasang gaw shagrit shanem ai hte tara rap ra ai hpe tsawra ai tara agyi re ai hpe nawku hpung gaw shadum sharin ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Sirak gaw anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata na matsan mayan ni, gaidaw gaida jan ni, ra rawng kawng kya ai ni hpe Karai Kasang gaw tara rap ra ai lam hte shagrau sha-a ya nga ai, nga nna ka da nga ai. Sumsing tara rung hta tara rap ra ai lam hpe hkan sa lu na matu, tara rap ra ai tara agyi Karai Kasang gaw ngang ngang kang kang tsap nga ai. Tara rap ra ai tara jeyang ai lam hpe jaw ya nna, kaja ai hpe mara raw dat ya ai tara agyi wa Karai Kasang zawn tai na matu anhte hpe saw shaga nga ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe Karai Kasang gaw madat ya nga ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 kaji 6 hta ka da nga ai. Bai nna, Chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu gaw shi a lit hpe hkum zup hkra gun hpai ngut sai rai nna, ya gaw tara rap ra ai tara agyi kaw na kaja ai tara jeyang ai lam hpe kamhpa ai myit hte ala nga ai, nga nna kasa Pawlu tsun da nga ai. Ngai gaw kaja ai gasat gala ai lam hpe jahtum du hkra gasat ni ai. Dai makam hpe ngai grin nga nngai. Ya du wa na dinghpring ai lam a janmau gaw nye a matu mara tawn da ai rai nga ai. Pawlu gaw, gat shingchyawng poi hpe garai n ngut shi ai shaloi, ngai du sai ngu n tsun nngai, kamhpa lu na matu yaw shada ai lam de ngai matut sa wa nngai, nga nna Hpilemun hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 12 kaw na 14 hta ka da nga ai. Kabu gara shiga hta tara jeyang ai lam gaw, anhte a myit masin hpe jep ya ai Karai Kasang ngu ai hpe shadum ya nga ai. Shi gaw anhte a yaw shada ai lam, galaw ai lam yawng hpe chye ai wa rai nga ai. Dai majaw, kaga masha ni hpe tara jeyang na matu n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, kalang lang shinggyim masha ni a tara jeyang ai lam gaw, n tara ai hku jeyang chye nga ga ai. Tara rap ra ai tara agyi Karai Kasang a man e, anhte gaw hpa n re ai, gawng kya ai, ngu ai hpe shagrit shanem let yin la ra ga ai. Shagrit shanem ai ahkun hkan se hta ai wa hpe mara raw dat ya ai tara agyi wa Hkristu gaw dai ni anhte hpe ndai hku tsun nga ai. Tinang hkum hpe shagrau ai wa kadai mung shagrit kau ai hkrum na ra ai. Tinang hkum hpe shagrit shanem ai wa chyawm gaw shagrau sha-a ai hkrum na ra ai, nga nna tsun nga ai. Kalang mi hta nta langai mi kaw nna nta nnan de htawt wa ai kun dinghku langai mi a lam hpe tsun dan mayu ai. Dai nta hta na numsha ma langai mi gaw shi hpe san yupgawk langai mi lajang da ya ma ai. Shi a yupku shakum hta e Madu Yesu Hkristu a sumla hpe shakap tawn da nna, shi a buhpun palawng ni bang ai biyu ntsa hta pat chyam na kaba langai mi hpe mung shakap tawn da ai. Dai numsha gaw shawt yup rawt wa ai hte myi hpaw dat ai shaloi, dai pat chyam na hta Madu Yesu Hkristu a sumla hpe mu lu wu ai. Dai shaloi, dai numsha gaw Madu Yesu hpe grau asan sha mu lu na matu, rawt let e pat chyam na nga ai de sit sa wa ai. Dai shaloi, Madu Yesu hpe n mu ai sha, shi a sumla hpe sha mu lu wu ai. Dai majaw, dai numsha gaw yup pra de bai wa kaleng dat, pat chyam na de bai sit sa dat rai nna, law law lang galaw yu wu ai. Dai hpang shi gaw shi kanu hpe tsun wu ai, "Anu, ngai Madu Yesu hpe mu ai shaloi gaw, nye hkum ngai n mu lu nngai. Bai nna, nye hkum ngai mu lu ai shaloi gaw, Madu Yesu hpe n mu lu mat ai," nga nna shi kanu hpe tsun dan nga ai. Dai hte maren sha, anhte a prat hta mung, tinang hkum hpe tinang gumrawng gumtawng ai lam ni hte hpring tsup nga ai ten hta, Madu Yesu hpe anhte sumwi zawn up kau chye ga ai. Rai yang, dai ni na kabu gara shiga gaw, anhte hkum anhte n hpring tsup ai ngu ai, n hkru n kaja ai lam ni hpe ja ja shadum jahprang ya nga ai. San Luka kabu gara shiga, daw kaba 18 hta lawm ai akyu hpyi ai hte seng nna shadum jahprang ya ai ga shadawn langai mi hpe myit yu ga. Hparishe wa hte kang hta ai wa a ga ga shadawn hta tinang galaw ai lam ni hte seng nna shingdaw yu mai nga ga ai. Shan lahkawng gaw nawku htingnu de lung wa nna akyu hpyi ma ai. Hparishe wa gaw shi a shara hpe shi la ai, kang hta ai wa gaw tsan tsan kaw tsap nga ai. Hparishe wa gaw akyu hpyi ga hpe shi hkum shi tsun ai, ahkun hkan se hta ai wa gaw sumsing lamu de pyi n mada yu gwi nga ai. Hparishe wa gaw shi a hpung shingkang ni hpe tsun ai, ahkun hkan se hta ai wa gaw mara kap ai wa re, matsan dum lama ai hpe ra ai wa re ai hpe shi yin la nga ai. Kabu gara shiga hta n lawm tim, n tsun da tim, Hparishe wa hte kang hta ai wa gaw akyu hpyi na matu sa wa ai shaloi, shan lahkawng hte rau pat jam na langai hpra lawm sa wa ai hte bung nga ai. Shan lahkawng gaw pat jam na hpe n bung ai lailen ni hte lang nga ma ai. Hparishe wa gaw pat hpe lang nna shi a awng dang lam law law hpe mu lu ai. Myit marin ai, n ding n man ai, num shaw ai zawn re ai, kaga mara kap ai shinggyim masha ni hte n bung ai lam shi hkum shi mu lu ai. Bat mi hta lahkawng lang lusha gam ai. Shi a gumhpraw yawng hta na, htam 10 kaw na htam 1 hpe jaw ya ai. Ahkun hkan se hta ai wa gaw, shi a hkrat sum ai lam law law hte gawng kya ai lam ni hpe mu lu nga ai. Gumhpraw lu na matu kaga masha ni hpe hkalem hkalau ai lam ni, shi a amyu masha ni hpe gungle gunglau ai wa langai mi hku nna shi hkum shi mu lu ai. Shi a mara hpe yin la let, Karai Kasang a matsan dum lama ai lam hpe tam ai wa rai nga ai. Dai zawn sha, akyu hpyi ai gaw pat jam na yu ai zawn rai nga ai. Rai tim, langai hte langai a myit masa hte anhte a hkritung myit masa hta madung rai nga ai. Tinang hkum hpe gumrawng gumtawng ai myit hte hpring chyat nga yang, tinang a awng dang lam ni hpe sha mu lu ai. Dai hku nna, kaja ai magam bungli ni yawng a npawt nhpang gaw tinang hkum re ngu ai hpe galai bang kau chye ga ai. Teng sha shagrit shanem ai hte myit galu kaba ai wa rai yang, shi a gawng kya ai lam ni hte shadawn sharam nga ai ngu ai lam ni hpe mu lu na re. Dai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe hkap la lu nga ai. Akyu hpyi ai aten hpe tinang a awng dang rawt jat galu kaba ai lam ni a litani hpe sha hti dan ai zawn n mai galaw ai. De a malai, akyu hpyi ai hpe Karai Kasang a matsan dum lama ai hpe tam ra nga ga ai. Akyu hpyi ai hpe tinang hkum hpe gumrawng gumtawng nna, ga masha ni hpe jahkrat kau ai lam n mai galaw ai. De a malai, Karai Kasang a htoi tu nga ai, anhte hpe lam madun nga ai ngu ai hpe mu lu na matu, akyu hpyi ra nga ga ai. Kaga masha langai ngai hpe jahten kau nna, ngai hkum ngai sha shagrau sha-a ai, gumrawng gumtawng ai myit hte hpring tsup nga ai kun? Ngai hkum ngai mungkan hta e kaba dik ai, byin dik ai ngu mu mada nna, masha yawng hpe Karai Kasang hpe pyi kabai kau ai du hkra, gumrawng gumtawng ai myit hte hpring chyat nga ai kun? Anhte yawng da ndai Hparishe wa a myit masa lailen langai ngai gaw rawng nga ga ai. Dai hpe anhte gaw koi gam ra nga ga ai. Bai nna, ahkun hkan se wa a myit masa lailen ni mung anhte hta rawng nga ga ai. Dai hpe rawt jat galu kaba wa hkra anhte gaw hka jaw ya ra nga ga ai. Gumrawng gumtawng ai lam hpe kabai kau ra ai hte, shagrit shanem ai myit hte Karai Kasang hpe kamhpa ai lam hpe hkap la ai lam rai ra nga ga ai. Grit nem ai myit hte shagrit shanem nga ga, gumrawng gumtawng ai myit hte hput di di let akyu hpyi ai lam n galaw ga. Tinang hkum hpe tinang n mu lu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe mu lu ga ai. Rai tim, tinang hkum tinang mu ai ten shagu, Madu Yesu hpe n mu lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni na la lu ai Karai Kasang a mungga ni hte maren, tinang hkum hpe shagrit shanem let e, Madu Yesu Karai Kasang hte tinang a makau grup yin htingbu htingben ni hpe e daw jau lu hkra shakut shaja hkawm sa nga ga.